buenas a todos y bienvenidos a un nuevo vídeo. Bueno, pues antes que nada te quiero recordar que me puedes seguir en mis redes sociales, tanto en Twitter como en Facebook, como atención en Instagram. Me he creado una cuenta de Instagram con el mismo nombre, LacerVlogs. Y bueno, para más vídeos te animo a que te suscribas pinchando aquí abajo o al final del vídeo y pinches en me gusta si te ha gustado. Dicho esto, vamos a empezar con el tema de la semana, que es tipos de ronquidos. Después de unas noches terroríficas que me han hecho pasar mis padres, he catalogado unos 6 tipos de ronquidos que los tengo aquí apuntados para acordarme de ellos. Así que vamos a empezar por el primero. El hambriento o el oso. Es el ronquido que lo escuchas de noche y te entran ganas de pegar un bote en la cama y decir ¿quién hay ahí? Y es este, es el... Bueno, pues como veis podréis tener a vuestra familia alguien con este tipo de ronquidos, pero no os preocupéis porque hay muchos más. El cazamoscas. El cazamoscas es aquel que, bueno, desprevenidamente te pega un sorbo que ni te lo esperas, después de una continuación de ronquidos de tipo hambriento, por ejemplo, o tipo oso. Os voy a certificar cómo es el tipo de ronquido que es el cazamoscas. Ese es ese momento. Es que sí que parece que se pone a cazar una mosca. Ese momento en el que un mosquito muere en la noche, en el que se escuchan gritos de terror en el panel de las abejas. Después tenemos también el lado opuesto de los ronquidos, es el ronquido tímido, es aquel que quiere roncar pero no se atreve a hacerlo fuerte, y es el típico que hacen los bebés, es este. Después está el ronquido llorica, que es muy parecido al tímido, porque es el que siempre se está quejando de que quiere salir, pero hoy no, es este. Después está el ronquido típico, que es el angustiado, el angustioso, y es el que te provoca una tensión de ¡ostras, estás vivo, que te mueres, macho! Ese ronquido que os voy a mostrar a continuación es... Después está el ronquido relajado, es aquel que, bueno, es ronquido, pero no suele molestar mucho a las personas que están alrededor durmiendo. Como veis es hasta relajante. Así que bueno, a partir de ahora voy a hacer el vídeo. Bueno, que no, que estoy aquí despierto. Y el último es el de terror. Es muy parecido al hambriento o al oso, pero es aquel que te desnuda en la noche, te sientes aprisionado entre tú y tus sábanas, se escucha como... Y bueno, hasta aquí el vídeo de la semana, espero que te haya gustado. No olvides suscribirte si te ha gustado para más vídeos, pínchame un me gusta si te ha gustado porque me animarás un montón, y compártelo por las redes sociales, Twitter, Facebook, Instagram, que ya sé que no se puede compartir, pero me puedes seguir porque te lo recuerdo, ya tengo Instagram. Si tu padre, tu madre o tu abuelo o tu abuela que no tienen Twitter o Facebook, posiblemente sí, se lo puedes enviar por correo electrónico y que se divierta todo el mundo, así que hasta la próxima, ¡nos vemos!